au rat noir de cœur en glace. Elle est couchée en son lit clos. Elle dort, trifine, aussi blanc que la paille fine. Ses cheveux coulent à long flot sur la nacre de sa poitrine. Et la cuisine vaste est pleine de sanglots. On a, pour la veiller, invité les fileuses. Par les sentiers prochains, on les entend venir. La vieille Anna qu'on garde est parmi les veilleuses. Les venées à la mort ne cessent de hennir. Leur linge sur l'épaule, entre les lavandières. Ces prêtresses des eaux, des sources nourricières. Sur le front de la morte étendant leur battoir, l'asperge en chantant du pleur des étangs noirs. Elles sont près du foyer les vieilles pèlerines, qui renglassent de tout temps leur fut hospitalier. Leurs écuelles, toujours, à côté des terrines, et leur place dans l'âtre ainsi qu'au vaisselier. Comme elles cheminaient ce soir par la contrée, ayant flairé la mort en passant près du seuil, toutes de cœur en glace ont envahi l'entrée, leurs coiffes rabattues en signe de grand deuil. À l'accoutumée antique obstinément fidèle, elles ont prosterné sur l'âtre leur vieux corps, puis, d'un temps primitif et sauvage, une d'elles, en l'honneur de la morte, a dit le chant des morts. Ne pleure pas, ô toi qu'on pleure, la vie est si douce où tu vas, elle est si mauvaise et si bas, que la plus courte est la meilleure. Toi qu'on pleure, ne pleure pas. Mort dans tes jeunes destinées, tu n'auras pas vu les automnes faire bruire tes années, ainsi que des feuilles fanées dans les sentiers de ton printemps. Fille, tu n'as pas été femme, ton cœur est pur comme le feu, tu n'as qu'à voler jusqu'à Dieu, sur l'aile blanche de ton âme. Péché d'enfant paye si peu. Trifine a dans ses doigts un chapelet d'ébène, sous l'ombre de ses cils qui semblent s'allonger. Son regard clos à peine, le long des rideaux blancs suit le songe léger, que, vivant, ses yeux clairs se pleurent à songer. Et le vieux cœur en glace, n'ayant plus d'héritière, sentant crouler sur lui sa maison tout entière, serre sa tête dure entre ses poings velus, et pleure sur les siens qui ne verdiront plus. La vieille Anna qu'on garde, parmi les vieilles femmes, s'est mise à chavroter la prière des âmes, et les répons plaintifs redonnés vaguement font à la douce morte un plaintif bercement. Et dans le ciel, des voix s'éveillent par centaines, et l'on entend frémir des musiques lointaines, et tout l'espace vibre, et c'est signe, dit-on, qu'on ouvre à deux battants le paradis breton. Le firmament en fleurs est comme un pommier rose, et l'aube s'est levée, et la veillée est close.